Buenas tardes, soy Antonio Miguel, voluntario como muchos de vosotros y a la vez presidente de la Fundación Amics de la Gent Major de la Comunidad Valenciana. Un año más como fundación, el tercer año, pues nos es gratísimo encontrarnos de nuevo en la comida de Navidad, una de las actividades que tenemos dentro de la fundación. Sobre todo quiero agradecer a nuestros mayores, y digo nuestros mayores porque ya vamos siendo una familia, diría que numerosa, por la colaboración fundamental, y sin ellos no sería posible esto, de nuestros voluntarios, a los que de manera muy personal quiero agradecerles la extraordinaria labor callada en esa sombra del anonimato, con la discreción e intimidad de los lazos afectivos que os unen a todos o nos unen a todos, y digo que son nuestros por esos voluntarios y ustedes que poco a poco vamos creciendo. Somos los mayores, yo también me considero mayor porque lo soy, las raíces de la sociedad, y como raíces, si no se riegan, se pueden secar. Afortunadamente no nos debemos a las inclemencias del tiempo como los árboles, las plantas en general. Si viene la sequía, difícilmente se puede agradecer, se seca. Nos debemos a los humanos, y sí que está en nuestro corazón, en nuestra decisión, el poder llegar a esa amistad con ustedes, a paliar en muchos casos la soledad. O sea que esa agua la tenemos dentro, y con corazones generosos como todos ustedes, nuestros voluntarios en general, podemos hacer grandes cosas. No quiero cansarles porque sí que es la hora de comer, y les deseo a todos, en nombre de la Fundación, la gratitud inmensa, y ojalá como familia numerosa nos sintamos unidos y fortalecidos. Muchas gracias. Los agradecimientos a algunas personas que han querido colaborar altruistamente con nosotros. En primer lugar, el equipo de catering de Juan José, Paco, Ángel, Beatriz y Agustín, que nos han tratado muy bien, generosamente. A los voluntarios que han contribuido muy directamente y muy entregados a que esta comida se llegase a cabo y con buen fin. Julie, fundamentalmente, Josep, Inés, Nancy, Inma, Javi, Lorena, Laura y Sara. Como siempre, un abrazo fuerte y gracias de parte de todos los mayores y de todos nosotros. Afortunadamente, como decía antes, día a día la sequía, para que las raíces tengan su agua, no llega a nosotros. Hay mucha más gente con el corazón abierto y con ganas de ayudarnos. También institucionalmente el Ayuntamiento de Valencia y el Centro Municipal de Actividades, en la presencia de su presidente, Ángel Toledano, queremos agradecer vuestra disponibilidad a la Fundación Amics de la Gent Major. A nivel privado, la Caixa, que también ha colaborado de manera generosa para esto, patrocinadores de regalos, Berioska y Nivea, Grupo Lectura, voluntarios y en general a todos ustedes, deseándoles, ya que estamos próximos a la Navidad, que pasen una feliz Navidad, que no sea motivo solo de añoranza, sino también de alegría. Pensar que cada día somos más mayores, y cada día también espero que la gente esté más sensibilizada con todos nosotros. Hemos sido promesas del pasado, esperanzas del futuro. Aún no estamos excluidos, y seguro que tenemos mucha actividad por delante, con poquito que nos abra el corazón. Gracias. Tenemos unos agradecimientos especiales a Toni de Semillas Sortiflor, pero no os puedo decir por qué, porque va a hacer una sorpresita al final, ¿vale? Pero ya se lo podemos agradecer. Ahora os tengo que presentar a un grupo de amigos, así se definen. Cuando yo les he preguntado cómo os presento, me han dicho, pues un grupo de amigos a quien le gusta la música. Entonces ya se reunían
y la música nació entre ellos, los unió y decidieron llamarse Los Últimos Románticos. Dicen que por las noches no más leí y puro llorar. Dicen que no dormí, no más leí, puro tomar. Juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Cómo sufrió por ella, que hasta su muerte la fue llamando. Mañana le iba a cantar a la casita blanca con sus puertitas de pared. Juran que esa paloma no es otra cosa más que su alma, que todavía la espera a que regrese la desdichada. Cantando così, che colpa ne ho se il cuore è uno zingaro e va, catene non ha, se il cuore è uno zingaro e va, finché troverà il prato più verde che c'è. Raccogli la destra
insieme sta sera che voglia rispondere sì, ma senza mai guardarla negli occhi, io la lascia cantando così. Che colpa ne ho se il cuore è uno zingaro e va, catene non ha, il cuore è uno zingaro e va. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagada sola después, ay que vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Esta historia de un amor. Me importas, la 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 la.
Si algún día sin querer tropezamos, no te acaches ni me hables de frente, simplemente la mano nos damos y después que murmure la gente. Nada me han enseñado los años, siempre caigo en los mismos errores, otra vez a brindar con extraños y a llorar por los mismos dolores. Tómate esta botella conmigo y en el último trago nos vamos. Diverso da qui, che il tempo dei giorni che passano vivi e lasciano in bocca il gusto del sale, i gusti nell'acqua, mi lasciano andare, rimango da solo, nella sabbia e nel sole. Dei giorni e nelle braccia e mentre ti bacio sapore di sale, sapore di mare, sapore di te, sapore di te.
al ruina di Montalet, a San Miguel de Vero, al ruina di Montalet. De los trigos que tenía, apenas pude coger. De los trigos que tenía, apenas pude coger. Las patatas se pudieron, se las comió el gusanet. Las patatas se comieron, se las comió el gusanet. Y aquí sigo en la matraca de sembrar sin recoger. Y aquí sigo en la matraca de sembrar sin recoger. A ver si un día bendice, ayúdenos de una vez. A ver si un día bendice, ayúdenos de una vez. En nuestro camino vamos subiendo las palabras, las huellas de los labios para amar. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos una tierra que ponga libertad. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos una tierra que ponga libertad. La pedrera nare lo que farien primer del tot és dir-li a Maria que mos posarà un got d'or. Si no en tenim prou, li farem posar més. I maridos en pecat Monsonís y Monfilio Orozco, que nos van a recitar algo para recordar algunas vivencias y sentirnos espiritualmente aún más cerca de nuestra madurez y felicidad. Quiero agradecer, que no se me olvide, a Inés de manera especial por hacernos florecer a última hora en la comida con estas excepcionales plantas, ¿eh? Gracias y feliz Navidad. Monfilio, Antonio, Monfilio Orozco, siempre digo que es el poeta popular, multitud de vivencias, y que va a recitarnos pues un par de poesías de las cuales es obviamente autor. Con ustedes, Monfilio. Buenas tardes. Acércate el micro. Buenas tardes. Es un placer estar con ustedes. Me he llevado una gran ilusión al comprobar que hay aquí un centro que están todos muy unidos. Con ustedes les voy a recitar una poesía de la cual soy autor. Dice así. Se titula La rosa de mi rosal. Se la dedico a todas las rosas, particularmente a mi mujer, que también se llama Rosa. Dice así: hay en mi huerto un rosal que una rosa ha florecido. ¿Qué tendrá esa linda rosa que a mí me quita el sentido? Es aromática y fresca,
como agua que lleva el río, delicada, cariñosa y llenita de rocío, con pétalos portadores rebosantes de pureza, va rebosando un perfume que hacen perder la cabeza. Qué bonita es la rosa, cuando en el rosal espera. Que una mano cariñosa la lleve a su compañera. Ella la recibirá contenta, con embeleso. Rebosante de cariño te pagará con un beso. Y se pondrá tan contenta que se sentirá dichosa, solo porque su marido le ha regalado una rosa. Tierna como un niño chico, que no tiene distinciones. Huele el pobre, huele el rico y alegra los corazones. Tierna como la azahar, que yo cuido con esmero y la trato con cariño porque la amo y la quiero. Si algún traidor por placer intenta deshojarla, que piense que tiene dueño y no dejará tocarla. Y si fuera deshojada por una mano cruel, le pida a Dios en mi nombre que debérmelas con él. La rosa de mi rosal que cuido con tanto esmero, que nadie intente tocarla, que ya tiene jardinero. Es una poesía que titulo El color del desprecio. ¿Ya se oye? Bueno, empieza así. Qué bonito y qué romántico. Aquellos tiempos pasados era un silencio que hablaba con las manos, con miradas, con los gestos, porque sabían guardar el momento delicioso, cerrando un poco los ojos antes de poder darte un beso. Y sabíamos sonrojarnos. Esos tiempos ya no existen. Y tampoco hay valores en esta bella juventud. Son momentos alocados que no saben ni leer las poesías, ni entienden esas metáforas, ni el aroma de las flores, disfrutando su color. No descifran la natura, ni hablan de amor platónico, ni saben dar ese roce. Si con ella estás bailando, suspirar en sus oídos, decir palabras bonitas, con un toque en la mejilla. ¿A quiénes dicen mayores? Porque viejos nunca somos. Le damos más importancia a esos recuerdos efímeros de un pasado que es presente y algún día fue un futuro, para seguir manteniendo un cariño sin final. Con el roce de las manos, la música nos unió en un momento preciso. En este tiempo alocado, todo en ellos son querellas. No las comparan al cielo, ni tampoco a las estrellas, ni entienden tampoco el valor de una lágrima furtiva. No hay firmamentos de amor, ni sienten con las palabras. Con el color del desprecio, los dos seguiremos juntos y diciendo, por favor, cuando pidamos las cosas, sabiendo darnos un beso cuando vamos a acostarnos, y sabiendo dar las gracias cuando nos hacemos té o solo una manzanilla. Somos hojas del gran árbol al que le llamamos vida, que juntos nos adornamos con la belleza del alma. Soltamos lágrimas tristes cuando caminando vamos, el uno antes que el otro, porque sabemos muy bien que seguiremos viviendo en un universo eterno.